Gioju Jerusalemo, cune cun ciui ciui amas vin. Jubilu ciui ciui ploris pri vi. Ili gioju cae satigiu pro la abundo de viai consoloi. En la nomo de la Patro, cae de la Filo, cae de la Sancta Spirito. Amen. Estu laudata Jesuo Christo, eterne. La Signoro estu en mia coro cae sur miei lipoi, porque mi inde cae giuste annonzu lian vorton. Legajo el la dua libro de la Cronico. En tiui tagoi ciui estroi de Judujo, la pastroi cae la popolo plimultigis sian malfidelecon, sequante ciuin abomenindajoin de la aliei popoloi, cae profanis la domon de la Signoro, ciun Dio reservis al si en Jerusalemo. La Signoro, Dio de iliei patroi, constante admonis ilin per siai senditoi, char li amis sian popolon, cae sian templon. Sed ili primocis la senditoin de Dio, malsatis iliain vortoin, cae malestimis siain profetoin, gis la colero de la Signoro levigis contrau lian popolon, cae riparo ne plu farigis ebla. La malamicoi forbruligis la domon de Dio, la muregoin de Jerusalemo, cae ciuin palazoin per fairo, cae disbatis ciuin plei ricain domoin. Fine la regio forconducis en Babilonion tiuin, ciui savigis de la glavo, tiel che ili farigis sclavoi por li cae por liai filoi. Citio ocasis, gis venis la regado de la Persoi, cae tiel plenumigis la vorto de la Signoro dirita per Jeremia. Gis la lando plenumos siain sabatoin, gi cusos sen fructa dum la tuta tempo de sia neglecto, tio estas dum 70 jaroi. Sed fine, en la unua jaro de Ciro, regio de Persio, laula antaudiro de la profeto, Dio excitis la spiriton de la regio. Tiel li proclamis voce cae scribe, la Signoro, Dio de la cieloi, donis al mi ciuin regnoin de la tero, cae comisiis min, che mi construu al li templon en Jerusalemo de Judujo. Ciu do el la Juda popolo reiru tiu cele cun sia Dio al sia lando. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. Memori privi, Signoro, estas mia gioio. Memori privi, Signoro, estas mia gioio. Apud la riveroi de Babilonio ni sidis cae ploris, rememorante Zionon. Sur la salicoi tie ni pendigis niain harpoin. Memori privi, Signoro, estas mia gioio. Cae tie niai captintoi postulis de ni cantoin, niai gardistoi niain himnoin al Dio dirante. Audigu al ni la cantoin de Zion. Memori privi, Signoro, estas mia gioio. Ciel ni cantos sur fremda tero himnoin de nia Signoro, se mi forgesos vin Jerusalemo, tiam falu mia dextra mano. Memori privi, Signoro, estas mia gioio.
al gluigiu mia lango al mia palato, se mi vin ne memoros. Se mi ne levos Jerusalemon en la supron de miai gioioi. Memori pri vi, Signoro, estas mia gioio. Legajo el la lettero de la apostolo Paulo alla Efesanoi. Gefratoi, sen mesura estas la compato de Dio, kai granda estas la amo kiun li montris por ni. Memoru ke ni savigis pro la Dia grazo, char pro niai pecoi ni estis sen vivai, kai Dio revivigis nin kun Kristo. Kun li, Dio levis nin el la mortintoi, kai kun si digis nin en la cieloi kun Jesuo Kristo. Tiel li montris sian bonecon al ni pere de Jesuo Kristo, kai ancau al tiui kiui estonte venos, li montris la superabundan ricezon de sia grazo. Char per grazo vi estas savitoi per credo, tio ne fontas el vi, nec el via agado, sed estas Dia donaco. Neniu do povas fanfaroni, char estas Dio, kiu faris nin. Li nin creis, kai kunigis kun Kristo Jesuo, por igi nin plenumi la bonain faroin, kiuin Dio antaŭaranĝis por ni. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. Laudon kaj honoron al vi, Signoro, vi, Signoro, vi, Signoro Jesuo. Laudon kai honoron al vi, Signoro, vi, Signoro, vi, Signoro Jesuo. Dio tiel amis la mondon, che li fordonis sian unikan filon, porque ciu ciu credas ieli, havu eternan vivon. Laudon cae honoron al vi, Signoro, vi, Signoro, vi, Signoro, Jesuo. Legajo el la Evangelio lau Sancta Johano. Gloro estu al vi, Signoro. En tiu tempo Jesuo diris al Nicodemo, Kiel Moseo levis la serpenton en la deserto, tiel devas la filo de la homo esti levata, porque ciu kiu credas je li havu eternan vivon. Dio tiel amis la mondon, che li fordonis sian unikan filon, porque ciu kiu credas je li ne pereu, sed havu eternan vivon. Dio sendis sian filon en la mondon, ne por condamni la mondon, sed por che la mondo per li savidu. Ciu credas je li ne estos iugiata, sed la necredanto iam estas iugita, char li ne credas en la nomo de la ununascita filo de Dio. Cai jen estas la iugio, che la lumo venis en la mondon, sed la homoi preferis mal lumon al la lumo, char ili malbone agadas. Ciu kiu faras malbonon evitas la lumon, kai ne alproximigas al la lumo, porque ne malkovrigiu liai agoi. Sed tiu kiu obeas al la vero venas al la lumo, kai la lumo montras al ciui, ke en liai agoi li obeis al Dio. Jen la parolo de la Signoro, al Kristo estu laudo. Per la evangeliae vortoi estu forvisitai niai pecoi.
Ni ciam danku al Kristo, nia maestro kaj sinjoro, kiu venis por servi kaj bonfari al ciui. Lin ni petu humile kaj plena fide. Vizitu, sinjoro, vian familion. Gvidu niajn episkopojn kaj pastrojn, kiuj partoprenas en via ofico de kapo kaj paŝtisto, por ke ili per via asisto konduku ĉiujn homojn al la patro. Vizitu, sinjoro, vian familion. Via anĝelo akompanu la vojaĝantojn, por ke ili evitu ĉiujn danĝerojn de la korpo kaj de la animo. Vizitu, sinjoro, vian familion. Instruu nin servi al ĉiuj, kaj tiel ni estu imitantoj de vi, kiu venis por servi kaj ne por esti servita. Vizitu, sinjoro, vian familion. Faru ke en ĉiuj komunumoj helpu frato al frato, por ke ili fariĝu pro via ĉeesto kvazaŭ civito neŝancelebla. Vizitu, sinjoro, vian familion. Estu misericorda al ĉiuj mortintoj kaj akceptu ilin en la lumo de via vizaĝo. Vizitu, sinjoro, vian familion. Ni petu la cielan patron, ke li pardonu niajn pekojn, kaj gardu nin kontraŭ la malbono. Patro nia, kiu estas en la cielo, sanctigata estu via nomo. Venu via regno, farigiu via volo, kiel en la cielo, tiel ancao sur la tero. Nihan panon ciutagan donu al ni hodiau, kai pardonu al ni nihain shuldoin, kiel ancao ni pardonas al niai shuldantoi. Kai ne conducu nin en tenton, sed liberigu nin de la malbono. Liberigu nin, ni petas, sinjoro, de ciui malbonoi. Donu favore pacon en niai tagoi, porque helpitai de via compato, ni estu ciam liberai de la peco, cae securai contrau ciu dangero. Atentante la beatan esperon, cae la alvenon de nia savanto Jesuo Christo. Char via estas la regno, cae la potenco, cae la gloro eterne. Dio, kiu compatoplene repacigas cun la homaro per via filo, ebligu bonvole che la cristana popolo sin preparu por la proxima pasco cun fervora piezo cae vigla credo. Pritio ni petas per nia signoro Jesuo Christo, via filo, kiu vivas cae regas cun vi, en unuezo cun la sancta spirito, Dio en ciui iarcentoi. Amen. Dio benu nin, li gardu nin de cio malbona, kai conducu nin alla vivo eterna. Amen.